Abagqirha bahlabe ikhwelo kumongameli Cyril Ramaphosa ukuba anike umkhomba-ndlela ngechiza le-Ivermectin. Kungoku nje eli chiza livumeleke ukuba lisetyenziswe zizilwanyana kuphela kweli. Ukanti kukho inkxalabo yokuba akukho bungqina busekelezelwe kuphando lwenzululwazi mayelana nokhuseleko lolu chiza ebantwini. Kodwa Ugqirha Kathrada nongomnye wabagqirha bakhonondela ukusetyenziswa kweli chiza uthi eli chiza likhuselekile kakhulu ukuba lungasetyenziswa luluntu. It is a very safe drug in humans and it has been around for a very long time. So it has been refurbished to be used in COVID-19 and that's what ivermectin is basically. Ugqirha Kathrada uthi kuza kuthatha ixesha ukuba kungalindwa inkqubo yokuhlola ngokupheleleyo eli chiza. Uhlabe ikhwelo kumongameli Cyril Ramaphosa ukuba alenze eli chiza livumeleke ngokusemthethweni ukuba lusetyenziswe kunyango lwentsholongwane yeCorona kuba bayaphela abantu ngulo bhubhane. This safe drug, all I'm asking is legalize it. Let us use it and trust us to use our knowledge as medical doctors to give it to the right people at the right time in the right dosage. Umbuzo ke ngokuba ingaba bobuphi ubungqina abanabo bokuba eli chiza liyasebenza yaye likhuselekile kunyango lwe-COVID-19? In the countries that it has been used, in the countries where the studies are, the results are not good, they are overwhelming. They are well over 90% success rates. And that is the thing about ivermectin. It's not good, it's great. Ukanti umongameli ebengekaphenduli kule mbalelwano yabagqirha. Kukhangeleka ngathi kusekude engqinibeni yaye akacaci ukuba iyozala nkomoni na ngalo mba weli chiza.